En la tierra de Uz, bañada por los vientos cálidos del desierto y los pastos fértiles, vivía un hombre llamado Job. Su nombre resonaba entre las tribus como sinónimo de integridad, pues temía a Dios y huía del mal. Su riqueza era legendaria, miles de ovejas balaban en sus campos, caravanas de camellos cruzaban las rutas comerciales bajo su nombre y sus siervos lo honraban como a un padre. 7 hijos y 3 hijas completaban su dicha, celebrando banquetes en casas llenas de risas. Cada mañana, Job ofrecía sacrificios por ellos, rogando que ningún pecado ofuscara sus corazones. La prosperidad de Job no era fruto del azar. Sus manos se extendían hacia el huérfano, su voz defendía al oprimido y su mesa nunca negaba pan al hambriento. Las viudas lo bendecían, los ancianos lo respetaban y hasta los mercaderes más astutos admiraban su equilibrio entre riqueza y humildad. En las noches, bajo un cielo estrellado, Job caminaba entre sus rebaños, alabando al Creador por tanta bondad. La luna era testigo de sus oraciones y el viento llevaba sus gratitudes más allá de las dunas. Pero en los cielos, donde los hilos del destino se tejen, un diálogo cambiaría todo. Los hijos de Dios se presentaron ante el Señor, y entre ellos, como sombra que no se aparta, estaba Satanás. ¿De dónde vienes?, preguntó el Altísimo. De recorrer la tierra, respondió el acusador. Entonces Dios señaló a Job: ¿has visto a mi siervo? No hay nadie como él, íntegro y recto. Satanás sonrió con astucia: ¿acaso no lo has protegido? Toca sus bienes y verás cómo te maldice. Dios permitió la prueba, pero puso un límite: todo lo que tiene está en tu mano, pero a él no tocarás. La tragedia llegó como tormenta en sequía. Un día, mientras los hijos de Job festejaban en la casa del mayor, un mensajero irrumpió jadeante: los sabeos atacaron. Robaron los bueyes y asnos, y mataron a los siervos. Antes de que Job pudiera reaccionar, otro siervo llegó con noticias peores: fuego cayó del cielo, quemando ovejas y pastores. Un tercero siguió: los caldeos se llevaron los camellos y degollaron a tus hombres. Y finalmente, un cuarto mensajero, temblando, anunció: un viento derribó la casa donde tus hijos banqueteaban. No hay sobrevivientes. Job se levantó, rasgó su manto y se afeitó la cabeza en señal de duelo. Cayó de rodillas, pero en lugar de maldiciones, sus labios susurraron: desnudo salí del vientre de mi madre, desnudo volveré. El Señor dio, el Señor quitó, bendito sea su nombre. Ni una palabra de reproche brotó de su corazón. En las noches siguientes, sentado entre cenizas, Job contemplaba las estrellas, repitiendo en silencio: ¿dónde estás, Dios mío? Pero aún así, te alabo. Satanás, sin rendirse, regresó al cielo. Piel por piel, dijo con desdén. Hiere su cuerpo, y verás cómo te maldice. Dios permitió que úlceras malignas cubrieran a Job de pies a cabeza. Su piel se pudría, su aliento apestaba y el dolor lo obligaba a rascarse con un trozo de cerámica. Su esposa, viéndolo consumirse, gritó: ¿aún te aferras a tu integridad? Maldice a Dios y muérete de una vez. Job la miró con ternura: recibimos lo bueno de Dios. ¿Y no recibiremos lo malo? Ni en su miseria pecó con sus labios. 3 amigos, Elifaz, Bildad y Zofar, al oír de sus males, emprendieron un viaje para consolarlo. Al verlo desde lejos, apenas reconocieron al hombre que una vez irradiaba dignidad. Lloraron, rasgaron sus ropas y se sentaron en el suelo junto a él. 7 días y 7 noches guardaron silencio, compartiendo el peso de un duelo que ninguna palabra podía aliviar. Al 7º día, Job rompió el silencio. Su voz, ronca y quebrada, maldijo el día de su nacimiento: perezca la noche en que fui concebido. ¿Por qué no morí al salir del vientre? Allí, en el sepulcro, los malvados dejan de hacer daño, los cansados hallan reposo. Su lamento se elevó como humo, mezclando rabia y desesperanza.
Quería respuestas, no consuelos vacíos. Elifaz, el más anciano, habló primero. Su tono era paternal, pero sus palabras, dagas. ¿Podrá un hombre ser justo ante Dios? En visión, un espíritu me dijo, el hombre es impuro, sus obras imperfectas. El sufrimiento viene por su pecado. Job, busca en tu corazón, quizás orgullo o avaricia. Arrepiéntete, y Dios te sanará. Job lo miró con ojos inflamados, ¿dónde está tu piedad? Yo necesito compasión, no sermones. Si he pecado, ¿por qué Dios no me lo revela? Bildad, más severo, continuó, Dios es justo. Si tus hijos murieron, fue por su pecado. Y tú, si eres inocente, clama, y Él te restaurará. Job sacudió la cabeza, como defenderme ante un juez inalcanzable. Él me despoja de honor, me rodea de tinieblas. Su voz se quebró al recordar a sus hijos. Si por fuerza, Él es más fuerte, si por derecho, ¿quién me defenderá? Sofar, el más joven y dogmático, estalló, ¿pretendes ser puro? Dios conoce tu culpa. Arrepiéntete y hallarás paz. Los malvados brillan un tiempo, pero su fin es ceniza. Job, exhausto, replicó, ustedes me agobian con falsedades. Yo sé que mi Redentor vive y al final se alzará. Aunque mi piel sea destruida, en mi carne veré a Dios. Era un grito de fe en medio del abismo. El diálogo se volvió un ciclo interminable. Elifaz, en un segundo discurso, acusó a Job de arrogancia. ¿Crees que tu justicia supera la de Dios? Los malvados sufren por su violencia. Confiesa, ¿oprimiste al pobre? ¿Negaste agua al sediento? Job, indignado, levantó sus manos llagadas, ojalá mis palabras se escribieran. Sé que mi defensor vive. Después de mi muerte, él vindicará mi causa. Bildad, imperturbable, insistió, el hombre es gusano ante Dios. Los que olvidan al Altísimo pierden esperanza. Purifícate, y Él te levantará. Job miró al horizonte, donde el sol quemaba el desierto. El hombre nace para sufrir como chispas fugaces. Si al menos mis palabras quedaran talladas en roca. Su fe titubeaba, pero no se apagaba. Sofar volvió al ataque, el triunfo del impío es breve. Su grandeza se esfuma como un sueño. Solo el arrepentimiento trae luz. Job, con lágrimas secas, suplicó, tengan piedad. Mi alma está harta. ¿Acaso no ven que soy carne que se deshace? En un tercer ciclo, los amigos perdieron toda compostura. Elifaz, inventando crímenes, acusó, robaste, negaste pan al hambriento, aplastaste huérfanos. Por eso Dios te castiga. Job, herido hasta lo profundo, gritó, Dios sabe que soy inocente. Ojalá mis agravios se pesaran en balanza. Job contrastó la suerte de justos e impíos. ¿Por qué viven seguros los malvados? Sus hijos prosperan, mueren en paz. Yo, que ayudé al débil, soy devorado por el dolor. Cuestionó la teología simplista de retribución, mientras el sol caía tras las dunas, tiñendo el cielo de sangre. Bildad, ya sin argumentos, murmuró, ¿cómo puede el hombre ser limpio ante Dios? Las estrellas no son puras a sus ojos. Job, ignorándolo, clamó al vacío, oh, si hubiera un mediador entre él y yo. Mi corazón anhela justicia, no teorías. En su agonía, Job denunció la injusticia del mundo, los perversos roban tierras, matan viudas, hacen gemir a los pobres. La tierra está llena de crímenes, pero Dios calla. Su voz era eco de todos los que sufren sin razón. Un joven llamado Eliú, hasta entonces silencioso, no pudo contenerse. Sus palabras brotaron como fuego, Job, en tu afán por justificarte, acusas a Dios. Él habla mediante el sufrimiento. Es disciplina, no castigo. Te salva de la soberbia. Eliú, aunque duro,
ofreció una nueva perspectiva, el dolor como camino a la humildad. Eliú exaltó la grandeza divina, él gobierna relámpagos, nieve y truenos. ¿Puede el hombre comprenderlo? Tu queja, Job, roza la rebelión. Humíllate. Mientras hablaba, nubes oscuras cubrieron el cielo. De repente, un viento furioso sacudió el desierto. De la tormenta, una voz tronó: ¿quién es este que oscurece el consejo con palabras sin sabiduría? Ciñe tus lomos, Job. Yo te preguntaré. Era Dios, hablando desde el torbellino. Las preguntas divinas resonaron como martillos. ¿Dónde estabas cuando fundé la tierra? ¿Quién midió sus cimientos? ¿Encerraste al mar tras puertas? ¿Guías las constelaciones? ¿Das órdenes a la aurora? Cada interrogante revelaba la brecha entre el creador y la criatura. Dios pintó con palabras las maravillas de la creación. ¿Cazas presa para el león? ¿Alimentas a los cuervos? ¿Conoces el sendero de las águilas? ¿Viste las reservas de nieve? Job, empequeñecido, comenzó a entender. La voz continuó: contempla a Behemoth, que hice junto a ti. Come hierba, pero su fuerza está en sus lomos. Montañas son su juego, ningún hombre lo doma. Job imaginó la bestia, indomable e imponente, símbolo del caos sometido por Dios. ¿Capturarás a Leviatán con anzuelo? Rugió Dios. Su piel resiste espadas. Escupe fuego, el hierro es paja ante él. Es rey sobre los soberbios. Job sintió terror y fascinación. Aquellas bestias representaban fuerzas que solo Dios controlaba. Finalmente, Job encontró su voz: reconozco que nada sé. Hablé de lo que no entendía. Te conocía de oídas. Ahora mis ojos te ven. Por eso me retracto, en polvo y ceniza. Su arrepentimiento no fue por pecado, sino por pretender entender lo inescrutable. Dios se volvió hacia los amigos: mi ira arde contra ustedes. No hablaron con verdad, como mi siervo Job. Ordenó holocaustos y que Job intercediera por ellos. Al perdonar a quienes lo hirieron, Job reflejó la gracia divina. La restauración llegó con el tiempo. Dios devolvió a Job el doble: 14,000 ovejas, 6,000 camellos, 1,000 yuntas de bueyes y 1,000 asnas. Nuevos hijos e hijas llenaron su hogar: Gemima, Kesia y Keren-Apuk, cuyas bellezas eran célebres. Job vivió 140 años más, viendo crecer a sus nietos y bisnietos. Sus hijas heredaron junto a sus hermanos un acto revolucionario que selló su restitución completa. Las noches volvieron a ser de cantos, y los banquetes, de gratitud. En su vejez, Job caminaba entre sus rebaños, cicatrices en la piel pero paz en el alma. Había aprendido que la fe no exige respuestas, sino confianza. El misterio de Dios era más vasto que el desierto, más profundo que el abismo. Al morir, anciano y saciado, su historia quedó grabada en el corazón de los creyentes. No como ejemplo de paciencia pasiva, sino de lucha audaz que culmina en rendición amorosa. Job, el hombre que enfrentó la oscuridad y halló luz en el encuentro con lo sagrado.